Все, онда деген столды жайып қоя берейін, олар келетін шығар ка. Ай жақтан звондап сұрау керек. Так, все, аяқтап дайындап қойдым ғой да. Все, по идее, енді мына заттарды столға жайып шығу керек. Давай, әдемілеп стол жаю керек болып тұр ғой ше. Так, опа, осы айынан бір деген бос жыл келетін шығар енді алдыңғы жыл деген болмай қалды. Енді осы жыл деген по идее бәрі келеді. Так, давайте нәшке осы айынан. Так, мына жерге. Так, мына жерге суши пицца қойып қояйын. Ё-моё. Ошын осылы зың кетінде тұрғы тәр опа сол жақ мына тамақтарым жете ме екен е ой бітіп қалу жүрме ме екен тағы барып қайту керек негізі супермаркетке ше так бүйтпей мына жерге сушняк сушняктарды қойып шығайын так опа так опа все короче хей бәріңізге достар сіздермен бірге мен дейлин достар қалайсыңдар ошым достар мен деген көріп тұрғандарыңда стол жайып жатырмын уже неге екенін білетін шығарсыңдар достар опа Я достар менің туған күнім құттықтап жатқан бәріне рахмет достар комментариядағы ұшым стол жайып жатырмын достар бүгін нұрлан айшуақ солар келеміз өтір ринат түрке айшуақтан звондап сұраймын достар так опа и потом мында бір пицца ма бір деген былайынан қоя салу керек тұр все достар мен короче мына жерде стол жайып жатырмын мына біздің мына качалка бөлмені пока что заттарды шығарып тастадым складқа и потом мысалы мінекей осында осылай жайып қойған болатынмын қазір мінекей стол жайдым мына торт бар печенье худог овощ фрукты достар андай зат короче суши пицца кола вино достар гриль мында пирог в общем көп зат бар достар әлі ана жақта да складта көп зат бар достар бәрін әкеп қойған болатын қазір достар айшуақтан звондап сұрайыншы мен деген бар ғой так айшуақтың номері қаяқта еді деп кәдімгі отырып звондайыншы так все гудок бар жатыр так алло айшуақ алло алло не болды че там келатсыңдар ма не қылдыңдар біз қазір қаладамыз нұрланды алып кетуге келдік бәріміз барамыз қазір все все келесіңдер ғой да кешке болды барамыз давай болды болды о дастархан дастархан дайындап қойдың ба иә иә жайып жатырмын болды давай все о достар бұл осы жылы келейін деп бүгін так вообще зың кетейін деп тұр онда күту керек қазір деген сағат кешкі 6 болып жатыр екен примерно 8-дерге келсе ары қарай дұсап зың кететін болады так в общем күтейін осы жақта ше по идее все бәрі дайын ғой да мына жерде басқа ештеңе керек емес қой так все диван телевизор иә дұсап бәрі бар мына жерде мына жерде окно дұсап керемет видпен далада қар жауып кеткен еще деген бар ғой зың болып аппақ болып тұр даланың бәрі ше онда күтіп алу керек так мына соктарды төменге апарып қоя салайыншы так есік жауып қояйын ема есік ашық тұрған емес так все енді күту керек мына жерде негізі табиғиларды апарып қою керек еді ше мында бізде мынандай печеньелар бар ой жарайды мында оларды күте тұрайын мен пока так пока телевизор көре тұрайыншы сол жаққа барып ше жаңағы бөлмеде в общем достар мына жақтарға істеп қоя салдым былайынан пока телевизор көре тұрайын так достар в общем деген так 8:30 болды кешке анау сәл кешігіп жатыр ау деймін достар уже күн батып келе жатыр по идее сәл кешігіп жатқан шығар достар пробка болып дегендей жарайды күтейік достар қазір келіп қалар мен просто запись қосып отырмын қазір үйге кіріп келіп типа зат қылатындай запись қосып отырмын достар так уже күн батып жатыр достар мәссаған дала өте керемет болып тұр ше енді достар аналардың келгенін күту керек стол бәрі жайылып тұр мына шарлар по идее ше мына ортасындағы шарларды алып тастау керек па ше натуре алып тастай салайыншы мына ортасындағы шарларды құрттырған сияқты менің ойымша или по идее тұрса тұра берсінші жарайды так достар в общем аналарды күту керек маған деген ой жарайды достар қазір күтейік ойбай мен ұйықтап кеттім ғой е мое сағат неше болды 11:30 аналар келдім ау өзі не қылды еба келеміз келеміз деп ой е мое айшуаққа звондайыншы достар е мое так не телефоны көтермей жатыр жынды ма анау мен стол жайып қойдым в смысле телефон в смысле абонент недоступен жынды ма жарайды ринатқа звондайын дейінші осы жақтың телефоны өшіп қалды ма екен ол да көтермейді не бәрі шетінен келемін олар уже 11:30 болды ғой түн болды уже қайдан олар деген ай е мое келмейтін сияқты как всегда ғой алдыңғы жыл да оң алдыңғы жыл да келмеді как всегда құр жайды мынаны қосыншы е мое келмейді мыналар столды жинап тастайын одан ой болды мыналар ясно ертең кеште келіп тұрады уже бәрі қызығы өтіп кеткеннен кейін как всегда сондай мынаны жинап тастай салайын уже понятно столды жинап тастайын қосын
Так, вообще, наяқтың бәрін жинап тұсауым керек. Күнсі пайды кеметін сияқты мен ойымша. Әйтпесе уже деген 12-ке тиіп қалды уақыт деген. 8-дерде келеміз деп еді. Аяқтың. Бұлар келмейтін де сияқты. Так, дашты мына табеклерді алып тастайын, ё-моё. Наяқ қойып тастайын бару заттарды. Ай, ё-моё, ұйқым келіп кетті мен деген бар ғой. Бір видео түсіріп өсіп жатқылам ба десем. Болмай қалды достар, жарайды. Ештеңе етпес. Ничего. Бәрін алып тастайыншы, не істеп тұр. Ештеңе етпес достар. Ладно. Ладно, достар. Так. Мына жерге мынау барды. Так, байна, бәрін апарып тастайыншы. Болды уже достар. Қызық қалды, мынау да суық қалды пісірген бәрі. Кебабым суық қалды, қой қосын. Ой, одан да мен полный бәрін жинап тастайын. Так. Давай, эти мына жердегі бәрін шығарып тастайын. Так, мына дивандар тұра берсін. Столды алды ма? Так, давай мына жерден а. Шарларды алып тастай салайын уже. Керек емес қой. Так, опа. Шарларды алып тастайын. Қой ішінен қалған диванды тап кейін шығып алып мына шарларды білмеймін әшітке шкафқа салып тастай салайыншы. Ой, жатам еш. Қой қалсын, мына келмейтін болса ертең жатқа салайын, қой жата берейін мен деген. Так, мына диванға жата салайын. Ё-моё. Уф, ё-моё. Сонша жетті. Точно туған күні бола ма, е? Сұхан жайып қойдым. Машинаны дұрыста қоймайсың ба? Туған күні болатын адам что-то қақта. Че, ұйықтап отырған жоқ па, е, ма? Таш бар. Кім қорлап отыр? Білмеймін, дауысы не қажет. Тоқтат, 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 тоқтат. Ойбай, айналды. Туған күні тұрған. Құй, давай! Ай! Ёмай, ёмай! Өй, туған күнің мені? Өй, туған күнің мені? Өй, шынтысында ме, ёмай, мұздай суда әкеп бетіме қоя ма? Ешет аға, туған күніңіз бе? Туған күніңіз бе? Қуасында ма, саат... Саат 2:30 болды ғой? Ана олар келігі бұл. Жөндеу керек те, сол үшін сен келігіңді айтып өткенім жарылды. Орманда кешігіп қалды деген Ершат. Келігіңнің артына запасқа салды да, сен келігіңде запасқа жоқ қой, салып жүрмейсің ба? Жолда қалдық қой, дөңгелегім жарылды. Ой, звондап айтпайсың да мен енді, звондап. Сен ұстамайды, трассадан келе жатырық. Көтермейді ешкім. Ой, мен сені қайсы, ой, Нұрлан шатам. Жақсы-жақсы, сен үшін келдім ғой. Алыстан бір жерінен келдім сен үшін, брат. Тамақ пісіріп, ёмай, стол жайып, мана алтта жайып. Стол жайып қойсаң, стол жайып қойсаң жүр, стол жинап тастадым мен өзім. Қарным ашып жатыр еді. Сендер кемейтін шығар, жынданып столдың бәрін жинап тастадым мен. Ёмай, қатырасың. Жоқ, қайтан заказ берейік те онда, қайтан, қайтан. Ой, давайте мына. Қайтан, қайтан, қайтан. Дұрыс қой, нормалды осы столда отырған жоқ па? Жоқ, жоқ, жоқ. Алып жүр мына бәрін, алын мына заттардың бәрін. Так, чем? Нормально, барон мы да бршам надо трвать. Хайха, хайха. Чё, алсай, алсай, джипси. Хайха, да мы знаем, не холод. Да, да, мы сидим вот я блин. Ты на жоде мистер Ринч? Ну хайха. Джим, хочет сойти там алимс. На яка стол жайп, бэм, чар. Не, я не имею ни одного вида, вида. Базаржу, базаржу. Мама, если хочешь, что надо? Эдима, Эдима. Я мне не дай, блин, варить кем блин даже. Купол кельмигеле. Иә, сол. Мана жайып қойып жатқалып едім, кемейтін шығарыпсын. Жинап тастап едім, қотыра бермесін ашық деп. Ой, жарайды, давай ты отырың, ёмын, ұйқым келіп жатыр қасқа. Все, қаншаға толып жатсың, брат? 16-ға ғой. Ё-моё, 16-ға толып жатыр. Достар, комментарияда дейлиді құттықтап қойыңдар. 16-ға толып жатыр екен. Базар жоқ. Не істейсің туған күнде бүгін? Тамақ ішіп келіп жаққа шығатын ғой, ма шай айдап кішкене көшеде жүретін ғой. Енді көшеге шығатын ғой. Ертең шықпасақ, еба. Уже как бы іш болып жатыр почти. Деп сол керек қой, жолда. Опа. Бұл әдеміз ғой, лан. Таң атып отырады ғой, да. Мә, дейлен саған кстати подарок бар менде. Ой, пайдалы, пайдалы подарок. Да, ну гүл. Пайдалы, пайдалы подарок жасайын деп отырмын саған. Пайдалы. Енді білем, мәсәлен, кітап. Короче. О. Кітап оқисың, білім аласың. Я бізде Майнкрафтта мынандай бар, мен жоқ. Қандай? Жоқ, кіттім ғой. База жоқ, не тұр алмау? Базар жақында ғой. Ай, Ешат бауырым, сен үшін. Ешат. А? Мә. Не но. Опа. Так, давай ашып көрейік ал.
Ya kaz. Не, на. Ма сен үшін ол. Мә. Мә ашып қалғандар да, мен подарок. Сол сатып тұр ғой шіне. Бірге подарок. Камера алғым келіп жүр еді. О! Опа, камера, о, камера. Наконец-то. Телефон. Есен күшті киін, күшті киініп опсың да, Елена, не, ну, күшті жоза модный бір киім киіп опсың. Иә. Кастл дей ма, не, ну. Мә, Рауран онда. Э. Тамақ ішіп жатыр. iPhone 13 еді ғой. Как раз тұр. Мен сен iPhone 14 Pro Max. Ой, шіне. База, жо. Şey болды, рақса кісті. Отыр не тамақ жеймін. Аңға тұрды. Мен там болып отыр уже, там болып отыр, ёмай, тамақ ішік ше. Машина мен неме қыдырайш қала ғой, мындай болса. Суши жек, суши жеймін. Қалай отырсың? Базар, онда бұл не туралы мына кітап? Көбінші. Акиш мен бір пен грилін алма. Қандай не туралы, не андай, не тур, мотивация, короче, ішінде там байып кету туралы. Короче, көп пайдалы заттар жазылған ішінде. Достар, ошым айтпақшы мен видео түсіріп жүрмін. Бәрге сәлем, достар. Сәлем достар. А, я. Мен де көп жүрмін ғой. Сәлем, сәлем. Ошым достар. Сәлем, сәлем. Не болды? Мә, мынау саған подарок автомат тасисің. Сирия ма? Айтуға болмайды оны. Тыныш. Я без обидно. Давай, ты вот так мел, джинг. Еба. Та, енді, все, енді, достар. После там спойни, Steam сал. РК, файна. Так, пенка. Джинг. Ал Дейлин ал, туаңын құтылсын ал, жастан жасқа шыға бер, денің сау болсын, каналын дамы берсін ал. Қанша жет? 200 мың, 300 мыңға жет, 500 мыңға жет, миллионға жет. В общем, бүкіл армандарын орындалсын ал. Так, мына достар, мына коладан алып қойыңдар ал. Жа, винома не бұл? Айша, уже басып атты ғой. Ема, ну не бұл? Шеше болды. Жа, туған күнгер, короче. Сол жол. Не айтамын басқа? Аман бол. Қосылам деді. Нұрлан ғой, қосылам. Қой, әшіақсын, отырай бана. Ей, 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 болды. Шема. Болды. Айшуа. Мен не ез. Кино қойып, кино көріп отырып, жатқыламыз әді, ол киноның қасы өзім көріп тұрады мұл сендер келем деген шығар. Қасыңда жүктер, сендер бағатымар. Нұрлан қараңда шықтыр. Зат. Қайда, қайда? Не болды? Е, айтпаш мен шар жайын деп отырдым, мана шар қойып отырдым. Е, ма, не мынау? Аяқ ата зомби. Е, ба, достар. Роман ал мені? Жоқ. Кен бар көш, е, ба. Ой, ба. Шеп көрініп тұрмаса ан ешет? Е. Болды ғой. Басап жоқ, ёна қалай-қалай? Сен ба анау? Е. Е, жо мен емес. Юк күйеуін. Басап жоқ. Так, юк па дейсің ба? Ринат қой. Е, айтпаш. Ринат қой. Гилик түндерінде ма? Қалаға шығаламыз ба? Кеттік па? Дедік қой. Нормал ма? Жүре ма? Жолда бұзылып қалмасын тағы. Кеттік, жек я. Қалаға, қалаға. Алшы. Ой, достарымда. Спай осы жақынан тамақ ішіп алдық, кеттік шыға берік, қалаға барып құдырайық, достар. Ресторан, кафеш. Мені қалаға. Кафешкеге. Ойбай, үйден табақ шық кафешке барамыз. Білмеймін бір. Или бір жерге ойнаймыз ба, боулинг ба, бильярд ба. Білмеймін, кетті сондай ақ барайық. Йо, мой, сен алдыңғы екі жылдан да келмей ма деп едім. Ой, десем келдік, аш бәрі құттықтап енді бәрі дегенде осы өзіміз, достар, басқа ешкім жоқ енді арамызда. Осы достар, құттықтап отқан бәріңе рахмет. Үшін біз енді қалаға кеттік, йо, мой, кеттік жігіттер. Кеттік. Үшін видео лайктан бас каналға тіркелің достар. Хопа, хопа деп шыны бірдеңе шайқап қойдың ғой, көрші. Ойбай, қоя ғой болды. Осы достар, давайте онда.